Hi everyone, welcome back again the lesson of the script. You are going to study the new lesson like you are seeing now. The topic talk about the question. What is wrong? What is wrong? แล้วเกิดอย่างขึ้น Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail and make your understanding. Let's go. It is the first question. There's only one question asked about two pictures. The phone call is a question. What is wrong with this room? What is wrong with this room? In ลาวห้องนี้มีอย่างผิดปกติห้องนี้มีอย่างผิดปกติ You can see from all the things in this picture, both of them, left hand and right hand, the same picture. Let us see the answer. A. Answer or answer. But first of all, I need you to look at or see the black arrow point to the things. Left and right hand the same. You can see now. What thing that the black arrow point to? The umbrella is behind the picture. The umbrella is behind the picture. แล้วขันห่มแมนอยู่ทางหลังรูปขันห่มแมนอยู่ทางหลังรูป like you can see now. Next answer. Now you can see the black arrow point to what? You can see now. The picture is in front of the umbrella. The picture is in front of the umbrella. In ลาวรูปแมนอยู่ทางหน้าของขันห่มรูปแมนอยู่ทางหน้าของขันห่ม like you can see now. Next answer. Now the black arrow point to two chairs on the left and right hand the same. The chairs are under the table. The chairs are under the table. In ลาวตั้งเก้าอี้แมนอยู่กองโต๊ะตั้งเก้าอี้แมนอยู่กองโต๊ะ like you can see from the black arrow point to now. Next answer. The CD player is in the rubbish bin. The CD player is in the rubbish bin. In ลาวเครื่องลิ้น CD แมนอยู่ในถังขี้เหงื่อเครื่องลิ้น CD แมนอยู่ในถังขี้เหงื่อ Now you can see from the black arrow picture CD player, right? Next answer. Now the black arrow picture what? Picture telephone, right? The telephone is under the desk. The telephone is under the desk. In ลาวโทรศัพท์อยู่กองโต๊ะโทรศัพท์อยู่กองโต๊ะ Next answer. The black arrow picture what? It's by to clock, right? The clock is in front of the television. The clock is in front of the television. In ลาวโมงแมนอยู่ทางหน้าของโทรทัศน์โมงแมนอยู่ทางหน้าของโทรทัศน์ right? Next answer. Now the black arrow point to television, right? The television is behind the clock. The television is behind the clock. แล้วโทรทัศน์แมนอยู่ทางหลังของโมงโทรทัศน์แมนอยู่ทางหลังของโมง Next, the new answer. The television is in front of the window. The television is in front of the window. In ลาวโทรทัศน์แมนอยู่ทางหน้าของปองเยี่ยมโทรทัศน์แมนอยู่ทางหน้าของปองเยี่ยม You can see from the left and right hand from the black arrow point to now. Next answer. The black arrow point to window now. The window is behind the television. The window is behind the television. In ลาวปองเยี่ยมแมนอยู่ทางหลังของโทรทัศน์
ห้องเงียบแมนอยู่ทางหลังของโทรทัศน์ right next answer the right arrow point to what it's point to newspaper the newspaper is on the wall the newspaper is on the wall กินแล้วหนังสือพิมพ์แมนอยู่เทิงฝาหนังสือพิมพ์แมนอยู่เทิงฝา like you see from your eye next answer now the right arrow point to what it's point to desk right the desk is above the telephone the desk is above the telephone กินแล้วโต๊ะแมนอยู่ทางถึงโทรศัพท์โต๊ะแมนอยู่ทางถึงโทรศัพท์ right next answer now the black arrow point to what it's point to armchair right that us practice reading the armchair is on the desk the armchair is on the desk กินแล้วเก้าอี้ที่มีบอลบางแขนแมนอยู่ถึงโต๊ะเก้าอี้ที่มีบอลบางแขนแมนอยู่ถึงโต๊ะ next answer the armchair is in front of the door the armchair is in front of the door right you can see the black arrow point to armchair where armchair is it กินแล้วเก้าอี้ที่มีบอลบางแขนแมนอยู่ทางหน้าของประตูเก้าอี้ที่มีบอลบางแขนแมนอยู่ทางหน้าของประตู right next answer is chain the black arrow chain or point or move to the desk the desk is in front of the door the desk is in front of the door กินแล้วโต๊ะแมนอยู่ทางหน้าของประตูโต๊ะแมนอยู่ทางหน้าของประตู right you see now next the answer the black arrow point to what now you can see the telephone is in front of the door the telephone is in front of the door กินแล้วโทรทัศน์แมนอยู่ทางหน้าของประตูโทรศัพท์ sorry not โทรทัศน์โทรศัพท์แมนอยู่ทางหน้าของประตู so sorry that my fault I try to loud and get right so sorry never mind just only listen to my voice โทรศัพท์ not โทรทัศน์โทรศัพท์แมนอยู่ทางหน้าของประตู next answer now the arrow move to right to the door right the right arrow point to the door the door is behind the armchair the door is behind the armchair กินแล้วประตูแมนอยู่ทางหลังเก้าอี้มีบอลบางแขนประตูแมนอยู่หลังเก้าอี้มีบอลบางแขน right next answer the door is behind the desk the door is behind the desk กินแล้วประตูอยู่ทางหลังของโต๊ะประตูอยู่ทางหลังของโต๊ะ next answer the door is behind the telephone the door is behind the telephone กินแล้วประตูอยู่ทางหลังของโทรศัพท์ประตูอยู่ทางหลังของโทรศัพท์ right so this lesson this video break here see you the next video the next lesson thank you very much for all of you have to subscribe and follow on YouTube page Facebook Messenger sorry for WhatsApp that I have sent the link to you and you click a listen what practice encourage me create the new video the new lesson for you thank you